Guys, ini ayam sedang mengalami pilek, lendirnya ini banyak guys. Ini hidungnya. Nah guys, begini cara membersihkan lendir pada hidungnya. Tekan guys. Nah ini kalau di dalam melalui hidungnya, tekan begini guys. Nah guys, tuh banyak guys lendirnya guys. Dari sini tekan ke bawah. Ini bulu sayapnya, kita horok, kita bersihkan lendirnya. Nah, dapat lendirnya guys. Jangan muntah ya guys ya. Setelah itu kita lap lendirnya guys. Nah guys, ini guys, supaya bersih guys. Setelah bersih, kita semprot sama namanya hand sanitizer. Nah, boleh sini sedikit aja guys. Nah guys, agar kuman-kumannya modar. Kita kasih adem sari guys. Ini kan panas dalam ayamnya ini, kasihan dia. Nah dikit aja, jangan banyak-banyak guys. Setelah itu kita kasih doxyped. Ini namanya doxyped guys. Nah, agar lancar pernapasannya ini guys ya. Nah guys, kita taburkan aja guys. Setelah itu kita kasih makan tomat guys. Nah ini guys, ini guys mulutnya guys. Kita kasih garam sedikit guys, garam kasar ini guys. Nah, sedikit aja guys, biar dia asin-asin, biar punya nafsu makan dia guys. Ini guys mulutnya guys. Nah ngorok guys. Nah, bismillahirrahmanirrahim, semoga sembuh guys. Cukup sekian dan terima kasih guys.